Prova di qualifica numero 2, squalificato. Numero 5, squalificato.